Première artiste noire et africaine à faire carrière dans le monde entier, la chanteuse Miriam Makeba a subi l'apartheid ainsi que 30 ans d'exil forcé. Mais jusqu'à sa mort, celle qu'on surnomme Mama Africa a fait de sa voix un outil politique puissant au service d'un combat universel contre l'oppression et l'injustice. Miriam Makeba naît en 1932 dans un township de Johannesburg. Pauvre, femme et noire, ses droits s'amenuisent encore l'année de ses 16 ans, lorsqu'est instauré l'apartheid. Elle, qui chante depuis plusieurs années dans la chorale de l'école, fait de la musique son refuge et son langage. Aux musiques traditionnelles, Miriam ajoute les ingrédients du jazz sud-africain qui émerge alors. Dans les années 50, elle devient une star internationale, notamment aux États-Unis. Mais en 1960, sa mère meurt alors qu'elle est en tournée. De retour au pays pour les funérailles, elle découvre que son passeport sud-africain a été annulé. Elle vient de jouer dans un film américain sur l'apartheid. Le Parti national la tient désormais en ennemie. C'est le début de 30 ans d'exil. L'artiste influente devient artiste engagée. La vie des Noirs en Afrique du Sud est plutôt difficile, dans la mesure où ils sont considérés comme des moitiés d'êtres humains. Pour quelqu'un d'autre qui n'est pas au courant de cette situation, mes chansons peuvent donner l'impression d'être un plaidoyer politique. Mais en réalité, je ne fais simplement que parler de ma vie et de celle de mon peuple. Les États-Unis l'accueillent un temps avant son départ pour la Guinée de Sékou Touré. Oui ou non, vous êtes la révolution populaire. Oui. Plus tard, la France et la Belgique lui accorderont la citoyenneté. D'apatride, Miriam Makeba devient citoyenne du monde et clame son message partout. Vous préférez l'art à la politique maintenant ? Je ne sais pas si on peut séparer les deux. Tout est politique. Sous ses atours de reine, elle court les scènes, les plateaux, les tribunes, les congrès panafricains ou les rassemblements de l'ONU. Elle se fait porte-voix de l'Afrique hors d'Afrique. Qu'elle le chante ou le plaide, son monde est décolonisé et pacifié. I don't think about being in exile every day because it's too painful. Je ne pense pas tous les jours que je suis une exilée parce qu'autrement ce serait trop douloureux. So I try to think positive that one day everything will be all right. Alors j'essaie d'être positif et je pense qu'un jour tout sera all right. En 1990, la libération de Nelson Mandela et l'abolition de l'apartheid signent un renouveau pour l'Afrique du Sud. Pour Makeba, la fin de plus de 30 ans d'exil. J'ai fait mes 2 premiers spectacles le 19 et 20 avril 91. To me, this was like a revival. Même à la retraite, elle ne cessera de prêter sa voix pour dénoncer la violence. Comme en 2008, lorsqu'elle chante en soutien à Roberto Saviano, écrivain menacé par la mafia italienne. Ce sera son dernier concert. Une crise cardiaque l'emporte alors. Mais sa voix si claire, si franche, résonne encore.